Oh, indlela esibakhumbula ngayo bethunani abakwamseleku sesivuya nje ke nobathi che ku social media sibabone live ba right bahleli and basinika ithemba ke ngokuba hey noba bayabuya for season 9 kaThando Nesithembu. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So ke bethuna uShibase ebe live izolo umhla we-15th of June 2025. Now ibi Father's Day ke bethunani bama ndinixele ke mna ke khange sibone post enqonelela utata uMsamseleku iFather's Day enhle ngumakhumalo qha unkosikazi obefakile ke ipictures apho sibona enze ibreakfast for umyeni wakhe wabhala imessage enhle emnandi emotional bethunani esithi happy Father's Day to one of the best fathers I know on this planet Earth at Musamseleku. I believe that even my late children can attest to that, even though they couldn't experience it in the physical world, but through the love you give to their siblings, I hope you live long and enjoy the fruits of your children. Umakhumalo ke kubonakala inguye yedwa umuntu ke obepostile utata Musamseleku on social media. Umayeni even though ebe active on social media nanku ebe live apha wafaka ke kunye nefoto yakhe on Instagram stories khange kube khonto ayipostileyo edibene nokuthi happy Father's Day kutata Musamseleku. Nanko ke umayeni esichekisha bethunani uba sese right na ever since sagcinana kuThando Nesithembu. Sanibonani kade sanigcina ninjani? Asisanazi. Sisashakisa la ekhaya. Khona ubuza ukuthi kushada bani? Shada ingane kasisi wami. Nini ukumnina sambona? Umnini. Umnini bathi sayogeza izandla uzobuya buya. Hi kubantu. Utsho ke umayeni uthi uSoshabeni uPholo Shabeni bayachatisa bona umntana kasister wakhe inoba ke Father's Day akayingeni okanye akanasikhathi mabayi enjoye lo Father's Day bona nomyeni wabo. Ngathi ndiyamva ke xa sele esitsho phaa kweza diary zakhe kuThando Nesithembu phofu utata uMsamseleku abe elapha ecam kwakhe. Now umayeni ibi-birthday kasingabakho namhlanje i-16th of June. Sabona shem i-photoshoot yabo bangasebahle bethunani. It was so cute umbona ekunye nomzukulwana wakhe. Usingabakho ke besivile ngotirelo ukuba uhlala eMzumbe okanye usemzumbe ngela xesha ebe live ngaro utirelo. I think it was on Friday or Saturday. So asiyazi ke noba usingabakho uhlala eMzumbe ngoku full time okanye uvakashele. Besivile ke mosutirelo sithi ufuna ubheka esikolweni yena so ebefuna usingabakho amse ecrash but umpumelelo akavumi. Ngathi izinto ezidibene nemali ke I'm not sure mhlawumbi ke umayeni bone makamthathe. Enkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video. Umamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.